Mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, vala vonthe wendee na kũtwĩloela watinda ata. Ĩno nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Ũmũnthĩ nĩ matukũ 24 ma mwei wa 10, mwaka nĩ wa 2025. Nenda kũkethya na ndiũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kĩ mwanya, nakyo kĩlungu kĩĩ kĩ mwanya kĩetetwe kwaku nũndũ wa ũseo wa Rafiki Herbal Clinic, ala maitaa maitũmĩa ndawa sya mĩtĩ. Ethĩwa wĩ mweni, wĩkaa kwĩw'a ĩsyĩtwa ya Rafiki, wĩ vau wĩ na mathĩna me kĩvathũkany'o, wĩthĩĩtwe ũimantha ũiiti na ndwaĩsa kũũkwatya, kĩĩ nĩ kĩlungu kĩseo kyaku we mwendwa mũsyaĩĩsya. Na ĩndĩ nĩ na mweni ũla ũkwĩthĩa aitũnengeleelya ũiiti wake ũndũ ũilyĩ, atũtavĩĩsye ndambũka syake, na o tondũ ũkwĩthĩwa ayosa makũlyo maku ĩmwe kwa ĩmwe. Wĩ vau na wĩ na ĩkũlyo ũkwenda ndakĩtalĩ akũsũngĩe, nũndũ twĩ nake ĩmwe kwa ĩmwe, ĩtũme kwĩsĩla kwa 23115, na namba ĩsu nĩ ya mana vate ndĩvi, na ĩndĩ nũkwĩthĩa o aitũeleangya mũnango ĩũlũ wa ũiiti wake na mĩtalatala ya ũiiti. Nĩtawa Sally Shabeti Wambua, nĩnaũkethya na naũthokya watinda ata. Natinda nesa. Matukũ 24 ma mwei wa 10 mwaka ndwathela. Mwaka nĩwasonganga. Karibu sana Mũtongoi TV. Thank you. Ve kũndũ nesĩla newa ukifika kwa studio, salimia daktari, mwambie tunapenda kipindi, tunapenda mafundisho yake, na ĩndĩ kethya mũsyaĩĩsya nĩ kana twambĩĩe. Nĩnaũkethya mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV na kũthokya kĩlungunĩ kya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ na kũkwĩa kana nĩtũkwendete. Na kĩlungu kĩĩ kyũkaa kwaku kĩla mũthenya wa Friday, twĩkĩthya kana nĩtwanengane maũtao makonetye malĩu, mĩkalĩle na ũiiti wa ndawa sya mĩtĩ kuma sivitalĩnĩ witũ wa Rafiki Herbal Clinic, ũla wĩ vaa ĩlembetanĩ yitũ ya Eastern Central Africa. Asante sana. Na ĩndĩ ũsu nĩ mweni witũ. Ĩsyĩtwa ĩsu ya Rafiki nĩsĩ ti yeni mũno kwaku we mwendwa mũsyaĩĩsya, o nake o ndakĩtalĩ Mwĩthya nĩnĩsĩ ti mweni mũno. Ethĩwa wĩkaa kũmwĩw'a na ndwaĩsa ũkomana nake, o ta ũu nũkwĩthĩa aikũtavĩsye ndambũka kana kũndũ kũla ũthyũũkaa, nĩ kana ethĩwa wĩ vau na nũũmantha ũiiti, ũvikĩĩe na kũkwata ũiiti mũseo, ũiiti wa clinic kya Rafiki Herbal Clinic. Na ĩndĩ namba syake sya simũ nĩsu ũkwona syĩ vau ĩtheo wa kĩoo kyaku. Namba ya mbee nĩ 0722 100 900. Nĩngũsyokela namba ĩsu nĩ 0722 100 na 900, kana 0788 44 22 55. Namba ĩla ĩngĩ ya simũ nĩ 0710 99 00 88. Namba ĩsu watũma SMS, ũtũme WhatsApp, wĩtye pin, ũkũne visa ya kĩndũ, maybe vandũ ũmĩte, kana wĩna malanga, kana, you know, allergies, na wĩtũmĩa ndakĩtalĩ nũkũvikĩa na kũũsũngĩa. Na ĩndĩ kĩla kĩseo nĩ kũmanya kana o ta ũu nũkwosa makũlyo maku kwĩsĩla kwa 23915, nayo nĩ namba ya ũtũmani mũkuvĩ. Na ĩndĩ tũtanamba ũthi vaasa, nĩngwenda ũtũelesye kwa mũndũ ũla ũtonya kwĩthĩa e mweni, nĩkwĩthĩwa kĩla mũthenya tũendee na myei kwĩyĩnthĩa nzĩ, na kuna mtu anaweza kuwa yuko pale na ndesĩ ũiiti wa kwĩthĩa ũilyĩ ata. Ĩla tũneenea ũiiti wa ndawa sya mĩtĩ twĩtene kyaũ, na mĩtalatala ya mũndũ avika nthĩnĩ wa clinic kya Rafiki Herbal Clinic ĩthĩa yĩilyĩ ata? Ũndũ wa mbee, nenda kũtangasa kana Rafiki Herbal Clinic kĩĩ nĩ clinic kya ndawa sya mĩtĩ. Na nĩtũkwĩtana myaka 20 ya ũiiti mũseo. Ĩĩ. 20 years. Kwoou, etha nĩ ĩndĩ ya mbee kwona Doctor Mwĩthya kana kwĩw'a Rafiki Herbal Clinic, kĩĩ ti clinic kĩeni maũndũnĩ makonetye ũima wa mwĩĩ. Nĩ clinic kĩna myaka 20 kana mbee wa 20 years, tũkĩkĩthya kana nĩtwaita nesa na nĩtwanengane maũtao makonetye malĩu na ndawa. Wavika Rafiki Herbal makonetye malĩu na ndawa. Wavika Rafiki Herbal Clinic, kĩndũ kĩla kya mbee kĩthaa kĩseo vyũ nĩ kwamba kũregister ũlike katika file syoo, wĩse kwĩtha kana nĩwalika katika record sya computer sya Rafiki, na ũkwataa card wa silingi 500. Card ũsu nũkũnengae kũtonyethya kũkoma nake ũ ndakĩtalĩ mũnene, ũkakwata free consultation, kana kwĩtha ũtonya kwĩthĩa ũineena na ndakĩtalĩ vate ndĩvi wĩvĩtw'a na ĩmwe. Kĩla kĩngĩ nĩ kũkwata test kana ithimi. Nĩtwendaa kwĩtha na history ya ũwau, na pia tũkeka analysis ithyĩ ene nthĩnĩ wa sivitalĩ wa Rafiki Herbal Clinic, tũkekĩthya nĩtwathima mathĩna ala wĩ namo mwĩĩnĩ, nĩkwĩtha nĩtwĩsĩ kana ve maũwau we wĩsĩ na ve angĩ ũtesĩ me mwĩĩnĩ kwaku. Ithimi sitũ nĩ scan ya mwĩĩ waku w'onthe, nĩkavikĩa kũtwĩkĩĩthya mathĩna onthe ala mokũthĩny'a twamona, na mashini sitũ nĩsyatũelesya waĩle ũtũmĩa ndawa syĩva, na waĩle kwĩtwa ĩvinda yana ata, na waĩle kũya malĩu mailyĩ ata. Asante. Kwoou ethĩwa wĩ vau na wĩ na mathĩna me kĩvathũkany'o, wĩ na kyalĩ kya mwĩĩ, ndũkate kwĩtw'ĩĩa kana kwĩiita na painkiller, kana kwasya mũndũ ũngĩ ũnonie anyw'ĩte ndawa fulani na anavoa. Kĩla ũkwĩka nĩ kũtambũka nthĩnĩ wa clinic kya Rafiki Herbal Clinic. Kĩndũ kya mbee nĩmekũthima mana vate ndĩvi, mambe kũmanya woo waĩte kyaũ, ũwau ũla wĩ naw'o wĩkalĩte mwĩĩnĩ waku ĩvinda yĩana ata, na wenda ũiiti waana ata. Ũseo wa ndakĩtalĩ Mwĩthya nĩ kana o ta ũu nũkũnengae maũtao ma mana, o tondũ wamina kũelesya kana nũkũũvangĩthya mĩĩle, nĩ nini kama uko na acid, nĩ nini haufai kũkula, kũsovesya diet, na ĩndĩ o ta ũu nũkũkwĩthukĩĩsya. Ethĩwa wĩw'a ndĩvi syĩkũvinyĩĩe, nũkũũnenga mwanya wa kũĩva o kavola kavola, nũndũ asyaa kyake kya vata ti kwosa i mbesa, ĩndĩ nĩ kũĩkĩĩthya kana we nĩwamina kũvoa, na ĩndĩ wĩĩka o kũĩvĩa ndawa. Consultation nĩ mana, no kadi wa silingi 500, na ũseo wa kadi ũsu nĩ kana ethĩwa wĩ Masakũ, wamina ũthi Kitui, watambũka nthĩnĩ wa clinic kya Rafiki Herbal Clinic, you don't need to buy another card. Kau wĩ nako nĩko ũthi ũvikĩa na kũtũmĩa. Na ala matambũkĩte kwĩsĩla clinic kya Rafiki Herbal Clinic masya kana ndakĩtalĩ eka kwĩthĩwa e ndakĩtalĩ, nĩwiĩte mĩsingi myaĩlu ya clinic kyake, nĩ mũtavany'a, na kana we mwene nĩwĩthĩaa na kw'oko kwa kũvosya, asya kana ekaa kũiita, nake Ngai aivosya. Na ĩndĩ ndakĩtalĩ amba ũtũelesya amwe katĩ wa mawau ala ũitaa nthĩnĩ wa clinic kya Rafiki Herbal Clinic kwa mĩtũkĩ, nĩ kana tũvike twose amwe katĩ wa makũlyo ala motũmwa tũlike o kĩnthĩnĩ kya mĩw'ĩle ya mũndũ. Ũmũnthĩ twambĩĩa na special cases, eh? Nĩtũitaa mawau makonetye respiratory kana kĩthũi. Nĩtwonete andũ aingĩ makĩthaa na mathĩna ma kĩthũi, na ũketha kwĩtha nĩmakwasya, "Mbona ndakĩtalĩ, twĩw'aa mũineenea mathĩna makonetye kĩthũi? Twĩw'aa mũineenea mawau ala manene ta pressure, sukali, mĩtambũko." Lakini ũmũnthĩ nenda kwambĩĩsya na mawau makonetye respiratory kana kũkoa. Nĩ kyaũ kĩla kĩtonya kũtuma mũndũ aikwata thĩna wa kĩthũi? Andũ aingĩ nĩmakwataa ũwau wa kĩthũi kwĩsĩla kũsyawa naw'o. Amwe masyawa mena thĩna wa kĩthũi kwĩsĩla kana kũnyw'a kĩw'ũ kĩla kĩkyafu kĩthaa kĩ katika mũvukonĩ wa ũsyai, na ũkona kana kayamba krr, krr, kwĩw'a kekoroma kĩla ĩvinda yonthe. Kũu nĩ kana kwĩtha kakwatie problems isu ĩvinda ya kũsyawa, kana kaisyawa kakakwata kũlikwa nĩ mbevo na kakwatwa nĩ pneumonia, kasumbũka kĩlungu kĩasa ĩvinda yonthe, nĩkwĩthĩwa nĩkalikilwe nĩ mbevo ĩvinda ya ũsyawa. Kĩla kĩngĩ, nũtonya kũsyawa wĩna thĩna wa lineage ya gene, ũkasyawa wĩna thĩna wa asthmatic, kana wĩna ũu complications sya allergy nthĩnĩ wa nthakame yaku. Kũu nĩtwonete andũ aingĩ makĩthwa na kũkoa kwingĩ, kwĩw'a mũndũ ena difficulties katika ĩla kũveva, kana kũtonywa nĩ syambo, kana ũkethwa wĩna problems sya system ya respiratory, ta tonsillitis kana tonsils ikimba, mũndũ ũsu ena kĩthũi kĩũmwalya, kana nĩwaũmĩie. Andũ aingĩ makwataa injury, makavalũka, makaũmĩa kĩthũi, kana mũndũ akũnwa akaũmĩa, kana angĩ mũndũ akwĩa nĩwakwatie kũnyw'a kĩndũ kĩthithu na kĩkamũ affect. Kwĩ andũ mena allergy, na angĩ mena mathĩna ta asu. Kũu tũkwĩa kana twĩ na mĩtĩ ya herbal ĩla ĩitaa thĩna wa kĩthũi, na nĩtũseũvasya ndawa isu twĩtũmĩa mwarobaini kana mũtĩ wĩtawa eucalyptus, na tũkĩĩkĩĩthya kana mĩtĩ ĩsu nĩtwatũmĩa kũiita mathĩna asu mathĩnĩkĩte kĩthũi kwa kĩlungu kĩasa. Na two katika nthĩnĩ wa kĩthũi, vandũ vakwataa severe complaints, ta andũ makwĩtha mena TB, angĩ mena thĩna wa pneumonia kana bronchial problems kana bronchitis, nĩtũitaa mathĩna ta asu, na etha tũitonya thĩna ũsu, nĩtũkũdirectia vala ũtonya kũthi ũketha nĩwatetheka na measures ila ũtonya ũtũmĩa. Kũu tũkwĩa kana kĩthũi nĩkyo kĩmwe katika maũũ ala tũitaa nthĩnĩ wa laboratory sitũ kana iliniki sitũ, na tũikĩthya twanengane ndawa nzeo ila tũseũvĩtye kwondũ wa kũiita. Na twasya ti lasima mũndũ aketha e mũwau kĩthũi kenda atũmĩe ndawa sitũ, nũndũ twĩ na ndawa preventive, kwĩ ndawa curative, na ĩngĩ preventive katika herbal. Tave kamwe nĩ kala kavulanĩtye ũkĩ wa nzũkĩ. Kavulanĩtye ũkĩ wa nzũkĩ, eucalyptus, tangawizi, kena matunda, kena flavors sya timu kwingĩ na syĩndũ mbingĩ. Na nĩ kĩla sina kanywa ona ndiwa wasya wakwa wanyooka. Wĩvingũka. Kwĩna, yani ũkilya, wamesa no ketha no wĩte, yekea ũthithu, ũthithu, ũthithu katika kĩthũi kyaku. Kabaridi, lakini wĩw'a wasya wanyooka. Avethe nĩ ya mũsyĩsĩ kana nĩ among your first clients? Yes, matavasya nĩ wĩna thĩna wa complications ya allergy na kĩthũi na kũita. Kũu nĩtwasya kana twĩ ataalamu ma kũita nesa. Kĩla kĩngĩ tũkwasya, nũtonya kwĩthwa ũtesi ũtonya kwĩsũvĩana na mbevo. Mũno mũno andũ ala mathũkũmaa watchman, kwĩthĩa mũndũ ũngĩ nake nũthũkũmaa boda boda, na nũkũtukĩwa vu ĩvia nũndũ no kwenda ũkwata customer. Ve ngĩ twendaa tũkaamũka very early in the morning, tũkũmethĩa saa 10 sya ũtukũ nĩmokĩlile, matwae andũ stage, na mũndũ ũsu ndotũmĩa ngũa ndĩtu. Kũu tũkwĩa kana Sisya, wĩ prepare kana kaku, kana we mwene ũkesũvĩa na mbevo. Nũndũ mbevo nũtonya kwĩthĩwa ũtomĩw'a, lakini ĩlikaa o mbola. Ethĩwa nĩ mũndũ ũtwaĩte ngalĩ yake, nĩwaĩle kũhakikisha kana ioo syake syĩ ĩũlũ, kenda ndakalikwe nĩ nzeve ĩsu, nayo nĩetae pneumonia. Ethĩwa nĩ conductor wĩ lelũnĩ, ekĩte kasati, na ũkona ekwatĩle mũomonĩ. Na ngalĩ isu ĩsevete 100 kilometer per hour kana 70, na nzeve ĩsu nĩlikĩte. With the time, ũyona mũndũ ũsu ambĩĩa ũkoa, yambĩĩa ũkoa, kyamba kyu kĩmũtwaa vathũku. Nĩtwonete andũ makĩthĩa na problem. Nĩngwĩta nesa. Nĩngwĩta skin infections, kana maũũ ma kĩkonde. Ũũ wa kĩkonde nũlikaa kwĩsĩla nthakamenĩ, kana infection ya nthakame. Na nĩnĩitaa nesa maũũ makonetye skin, kana wĩna thĩna ũwaĩte kĩkondenĩ kwaku. Wĩsyũlĩka kĩkonde kyaku kĩyambũka, ũyumwa nĩ itau kana umwa nĩ mĩimũ, nĩnĩitaa nesa. Nĩtwĩitaa nthakame yaku ĩna infection, na ũkesa kwĩtha mĩtutu yaku ĩ nthĩnĩ wa ĩvu yaku, na nĩwalaw'a nĩ ĩvu, nĩ kũũmaa, kana ĩngĩ nĩwĩthaa wĩna thĩna wa kwĩkala wendete kyoo, kana wĩka kyoo kyaku nĩw'aa woo, kana nĩwendaa kyoo kĩvw'a ta kĩ nthakame. Nũtonya kwĩtha na bacterial infection, viral infection, kana fungal infection. Mathĩna asu monthe tũthĩnĩkĩaa nthĩnĩ wa sivitalĩ witũ wa Rafiki Herbal Clinic, na tũkaiita kĩkonde kyaku kĩkololoa. Ve mũndũ enevaka mauta, wonaa mũndũ ũsu olũkĩte, ũkonaa mũndũ aparalĩte, ũkĩona mũndũ ena yea, nĩ kwĩa kana woka Rafiki Herbal Clinic, mapokezi yako inakuwa vizuri. Reception yaku ya ũthyũ waku yambĩa kwĩtha ĩ nzeo. Nũndũ twonete ve andũ manendaa kũ bleach, na mũndũ ũsu atũmĩa chemical na kana mũkorogo na ananga ũthyũ wake. Atonya ũtethekea va? Nĩ va Rafiki Herbal Clinic. Kĩla kĩngĩ tũkwasya nĩtũitaa mathĩna makonetye ala methĩĩtwe mathĩnĩkĩte kĩlungu kĩasa, nĩ mathĩna ma matũ, na mathĩna ma metho, na mathĩna ma respiratory. Nĩtũitaa nĩkwĩtha kana system isu sya metho, matũ, manyũũ nikwatene, na nĩtũitaa nesa. Ve mũndũ wĩna allergy ya manyũũ make, ve na mũndũ wĩna throat yake kana ngai syake nĩsimbaa, ve na mũndũ matũ make mambaa ti kĩla ĩvinda, makaĩte maumĩte, na ũkĩw'aa mũtwe waku ũikwalya. Aingĩ nĩmaisawa nĩ mũtwe ngalĩko ĩmwe, na maima sivitalĩ nĩkwĩtha maimanya matonya ũtetheka ata. Nĩngũita. Ngiita nĩ ngiita ndetema, typhoid, malaria na amoeba, kana intestinal worm, mĩtutu yonthe ĩvunĩ tũkaita. Nĩngũita thĩna wa joint na arthritis nthĩnĩ wa sivitalĩ sya Rafiki Herbal Clinic, kwĩw'a nĩ malenyũ na kwaw'a mwĩĩ waku ũyaanda mũno. Sorry. Asante. Na ĩndĩ 23915 nĩ namba ya ũtũmani mũkuvĩ. Ethĩwa wĩna mathĩna me kĩvathũkany'o, wĩthĩĩtwe wĩyanga, ve amwe ndakĩtalĩ waweta na ve angĩ ũtonya kwĩthĩa atanaweta. Tũma ũtũmani mũkuvĩ kana ũmũkũnĩe simũ twamina kĩlungu nĩ kana mũtumwany'e ĩmwe kwa ĩmwe. Nenda twambĩe na mathĩna ma aka, nĩ amwe katĩ wa makũlyo ala mendee na kũlika. Ve mũndũ ambĩa, "Nauliza daktari kama wanaweza kufungua blocked fallopian tubes." Na kuna mtu mwingine pia pale tu amesema, embĩte etawa, ndakĩtalĩ nĩtawa Catherine Kyalo, nĩthĩĩtwe nĩ mũtwaanonĩ myaka 2 na nĩthĩawa na mwana ũmwe na bado ndyakwata wa kelĩ. Nĩthĩawa na ndawa, nĩwĩthĩawa na ndawa nĩnyw'a ngakwata mwana wa kelĩ. Na ĩndĩ ve mũndũ nake ethĩa anakũlya ĩũlũ wa periods syĩ na woo. Nĩ kĩathĩ na sivitalĩ sitũ sya Rafiki Herbal Clinic. Na maũndũ asu makonetye endometriosis, kana thĩna wa aka. Aka nĩ special, na nĩ syayo ĩ mwanya, na nĩtwendaa kũmathaũkya nthakame nziũ kana ĩgandĩte. Thĩna ũsu nĩwĩthĩwa na aka angĩ. Na condition ino syonthe syekũsany'a nĩyo yũkaa yambĩa kũ result ta thĩna tũu wa ũkwata mwana. Nũndũ wona wĩlea ũkwata mwana, ve thĩna wĩ nthĩnĩ waku. Na nĩtũkwenda twamba manya kiini cha tatizo. Thĩna ũno umanĩtye va, kenda ũkũvikĩa yu ũne fertile, na yu ndwĩna fertility ĩla yaĩlĩte. Especially kwa mũndũ akwatie mwana ũmwe. Ĩĩ, yu nĩwakwatie mwana ũmwe, na system yaku yaĩ nzeo ĩla ũnaĩ mwĩĩtu, periods yaku inokaa nesa, lakini wavikie vandũ wathũkĩtha i period nũsyona, kana sisa kũkasyoka ivĩtũkanĩte matukũ, kana yũka syĩna fujo mwingĩ, kwĩtha nĩ very heavy bleeding na pains, kana cramps na other associated problems. Mathĩna asu tũthĩnĩkĩaa nesa. Kĩla kĩngĩ, ve andũ matraie kũtonya singano. Na ĩla mũndũ atonya singano kana atũmĩa singano mũna, kana ndawa ĩsu yathũa nthakame yake, na yavika vandũ ĩsoketha kana ndaamanya kana ndawa ĩla watũmĩie nĩyo ĩna mathĩna. Kũu twasya kana ĩla tweeka test sitũ, twakwĩkĩa kombyũtanĩ, nĩtwonasya ndawa ĩla waĩle ũtũmĩa. Ona andũ maũndũ ma uzazi wa mpango, tukakuguide unaweza tumia dawa gani. Kĩla kĩngĩ twonete aka makĩtha na problems nĩ regions ila makwĩkala. Mũndũ mũka ĩla wavĩndũa kũndũ kũu kũla kwĩkalaa kũndũ kũthithu, ethi kũndũ kũvyũ ta Mombasa, nũkwata thĩna wa period. Kana ayuma Mombasa kũndũ kũvyũ, ayũka kũndũ ta Rift Valley, kana ayũka simanĩ sya Mbooni kana Nunguni, kũndũ kũthithu, nũtonya kwata complications sya period. Kũu twasya kana eka tũmanye thĩna umĩte va, na ũndũ tũtonya kũkũita ũkavikĩa na ũtetheka. Kwa nini sauti ya daktari inafungana daktari ama tunasema mganga hajigangi? Aya, ve mũndũ ũkũmbĩa aki ndawa syaku nĩ nzeo. Hajasema jina. Labda atatuambia jina. Ndio. Ehe, ve mũndũ wangũlya kana wĩthĩawa na ndawa sya stretch marks. Nĩtwĩthĩawa na ndawa sya body stretch marks, ala makwataa thĩna wa ilaka ilaka kana kwona wavya nĩ sua, wĩkwata burns kana mĩsorosolo ngosinĩ yaku, kũu pajanĩ kana mwĩĩnĩ waku. Nĩtũnenganae ndawa nzeo ya thĩna ũsu. Thank you. Namba ya ũtũmani mũkuvĩ nĩ 23915, na ĩndĩ namba sya ndakĩtalĩ no isu ũkwona sivĩtĩla vu ĩtheo wa kĩoo kyaku, 0722 100 900, 0722 100 na 900, kana 0788 442 55. Namba ĩla ĩngĩ ũtonya ũtũma WhatsApp, ũketya pin, ũkatũma ona visa, ũkatũma SMS, na ĩkasũngĩwa instantly. Customer service no sya ndakĩtalĩ Mwĩthya syĩthĩaa top notch. 0710990088, na no isu ũkwona o syavĩta vu ĩtheo wa kĩoo kyaku no isu. Ukipiga moja labda inakuwa busy, unajaribu hiyo nyingine. Na ĩndĩ nendaa wamba ũtũnengelelye ala movisi twasya nĩ permanent, kũla tũvingũĩte, na ĩndĩ nũkwĩthĩa o ta ũu ũtũnengelelye ndambũka syaku. Thank you. Branch ĩla nene ĩ Mũlolongo, vakuvĩ na Automat Supermarket kana 3D Hotel. Wavika Mũlolongo, twĩ vaa nthĩ wa 3D Hotel, vaa vane 3D vethĩa supermarket wĩtawa Automat, nĩ stage ya kũthi Nairobi kana vaa flyover ya yellow, na tũitaa kĩla mũthenya Mũlolongo. Mũlolongo tũvingũĩte kuma kwakya saa 2 mpaka saa 12, ona ĩngĩ tũvingũaa mpaka saa 1. Nũndũ twĩsĩ kana andũ aingĩ nĩmethĩawa maumĩte mawĩanĩ, makambũninĩ, na methĩawa mayenda kũkwata ũiiti. Na ĩngĩ nĩtũitaa kuma Monday mpaka Saturday, na Sunday ala ma book appointment tũmonaa saa 8 Mũlolongo, vau vakuvĩ na 3D Hotel. Na ndũkalĩse ngolovanĩ, twĩ vaa ground floor, ũkawĩthĩa nĩwatetheka. Na tũvingũaa every day, na mũthenya wa Saturday taũnĩ wĩkomana nake ndakĩtalĩ. Kũu Saturday ya ũnĩ tũketha Mũlolongo, ũkakwata ũiiti mũseo. Masakũ tũitaa kĩla mũthenya, nĩvo twatinda ũmũnthĩ, na Machakos, twĩ Machakos Town, tũthengene na Rafi Supermarket, welekele sokonĩ wa Masakũ wa mboka, wavĩtũka Cooperative Bank va Crossroads. Na Kitui twĩ Mũlimo ngolovanĩ ya mbee. Kitui tũitaa kĩla mũthenya ngolovanĩ ya mbee ya Mũlimo, ovisi namba 54. Na Tala tũitaa kĩla mũthenya. Tala tũthengene na Flavors Restaurant, katĩkatĩ wa Toto na Eastmart, tũsianĩsye na Orex Petrol Station. Tala tũitaa kĩla mũthenya. Tuesday nĩ mĩthenya mĩnene ya ndakĩtalĩ kũka Tala. Kũthoka Tuesday ũkwate ũiiti mũseo. Na mũsyĩnĩ wa Wote nĩ wĩlika malikiti ya mboka, katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Stacyl Hotel, katĩkatĩ wa Tazama na Stacyl Enterprises. Tũthengeanĩe vau, kana va Stacyl Butchery, kana Stacyl Agrovet, tũthengeanĩe vau. Na nĩ Rafiki Herbal Clinic. Wote tũvingũaa kĩla mũthenya, na ndakĩtalĩ ayũka Friday. Kũu Friday yũkĩte matukũ 31st, ngethĩa Wote. Na niĩ mwene Doctor Mwĩthya ngethĩa Wote. Book appointment, andĩka vandũ tũkomane Friday Wote. Kibwezi tũvingũaa kĩla mũthenya, na Kibwezi tũkwatene na kwa Chula sivitalĩ, na nĩ Tumaini Clinic, na tũvingũĩte kĩla mũthenya Kibwezi, na ndakĩtalĩ nĩwĩtaa Kibwezi mũthenya wa Monday, Thursday, na mũthenya wa Friday. Asante. Na Emali twĩ Bus Park. Bus Park nĩ Kiwanzani, ĩtina wa Naikana Booking. Na Mombasa, watu wa Mombasani, mnanitazama, mnanipigia, na tupo Tujibebe wa Kenya Party, kusianĩsya na KCB Mwembe Tayari. Ĩsu nĩ ndambũka ya ndakĩtalĩ, mũkũnĩe simũ kwĩsĩla kwa 0722100900 kana 0788442255, na ĩndĩ namba ĩla ĩngĩ ya simũ nĩ 0719900888. Namba isu syonthe syĩkũnenga ĩvuso ĩseo ya kũtũmany'a na ndakĩtalĩ, na tũmwe vaa onake nona tũkũthi amba ũtũmĩa ndawa syonthe Peter wapi. Ethĩwa wĩ vau wĩna allergy sya mũthemba ta ũsu, maybe kũlikwa nĩ kĩtoo, kwĩthĩwa na mbevo, mathĩna asu onthe, Doctor Mwĩthya kuma Rafiki Herbal Clinic nũthĩnĩkĩaa. Ala matambũkĩte nthĩnĩ wa clinic kyake maasya kana ũiiti wake nĩ mũseo na nĩ wa kwĩkĩĩka. Kwĩkĩĩka. Ethĩwa wĩ vau wĩna kyalya, nenda tambũlĩka nthĩnĩ wa mũtambũko. Ve mũndũ ethĩa anambĩa anakuwa na shida ya mgongo, na hajui kama ni mtambũko. Ameuliza kama hiyo pia ni mtambũko. Nenda ũtũelesye, ĩla tũũneenea mũtambũko, dalili syake syĩthaa siilye ata? Tĩka confuse mũndũ kwasya maũ make mena woo, aone nĩ mũtambũko, no ti mũtambũko. Ĩndĩ nenda ndakĩtalĩ amba ũkunda ũkaluo o twendee. Namba syake sya simũ no isu ũkwona twĩ nasyo vau kĩoonĩ kyaku. 0722100900. Namba ĩsu nĩ 0722 100 na 900, kana 0788442255. Na ĩndĩ namba ĩla ĩngĩ ya ndakĩtalĩ nĩ 0710 990088. Namba isu syonthe syĩkũnenge ĩvuso ĩseo ya kũtũmany'a na matakĩtalĩ ma clinic kya Rafiki Herbal Clinic. Na ĩndĩ o ta ũu nĩtũendee na kwosa makũlyo maku kwĩsĩla kwa 23915. Mũtambũko. Nĩnĩitaa thĩna wa mũtambũko. Ala methĩĩtwe methama nĩ mũtambũko, joint and arthritis. Mũtambũko nĩ ũkwataa joint syaku nĩkĩtha syĩna thĩna. Wambĩaa ta joint ĩmwe kwalya kana mũno mũno joint sya moko kana sya maaũ. Na twĩasya kana mũtambũko ndwĩ known cause, kana ndwamba ũmanya kĩini kĩnene kya mũtambũko ũũ wumie va. Lakini ũũ developea katika mavĩndĩ, katika joint, na mũno mũno ũlika kuinvest katika ii joint. Ve mũtambũko wĩtawa osteoarthritis, ũkanasya na tear and wear. Ĩla watethya wĩa kĩlungu kĩasa, ĩla wathũkũma mũno, kana o ũndũ myaka yendete, nĩw'o thĩna ũũ wa mũtambũko ũendeea na ũdevelop mwĩĩnĩ kwaku. Na mũno mũno nũmetea andũ ala akũũ, aa mwaitũ. Na thĩna ũla ũngĩ wa mũtambũko ũkanasya na attack ya immune system. Immune system nĩ ĩla defense mechanism ya mwĩĩ waku, na ĩla yethĩa ĩ weak, nĩyambĩaa kũũmĩsya ii joint, na ũyambĩa kwĩtha na inflammation, ũyambĩa kwimba maaũ, ũyambĩa kwimba sya moko, kũu itw'e kĩw'a wĩna attack, kana kwĩw'a maaũ maku makusĩtw'e, kana ũkwata thĩna tũwĩtaa wa rheumatism, kana kwanda, kana kwĩw'a wekala vandũ mayona maaũ mayambĩa kwimba. Thĩna ũsu nĩ wa mũtambũko, na mũtambũko ũsu nĩnĩitaa nesa, na twĩ na ndawa special kwondũ wa thĩna wa mũtambũko. Mũtambũko nũlikaa nthakamenĩ kwĩsĩla uric acid, wĩ develop thĩna tũwĩtaa wa gout, ũyambĩa kwimba, syĩndũ fulani kwimba katika joint syaku, na thĩna ũsu tũthĩnĩkĩaa nthĩnĩ wa sivitalĩ sitũ, tũitũmĩa ndawa sya mĩtĩ, na ve na andũ mena kĩndũ tũkĩtaa acute pain, kana kwĩw'a woo mwingĩ mwĩĩnĩ kwaku. Kũu ethĩwa wĩ vu wĩ mwaitũ, nĩwĩlĩe nthĩ, lakini ũkewa ũkĩle ndũkĩla nĩ kyalya. Nũnendaa soko, nũnendaa kũĩthya, nũnendaa mũũndanĩ. Ĩ andũ mendee na ũvutha, lakini we ndũkĩla ũkathi kũtethya mwĩa mũũndanĩ kwaku. Sisya ũke Rafiki Herbal Clinic, ngũnenge ndawa sya mĩtĩ, ndawa ila tũseũvĩtye na ũtũĩka mũnene, twĩka combination. Twĩna ndawa sya kuma China, ndawa sya kuma India, ndawa sya kuma Malaysia, sitũtetheesya kwĩkĩa vinya ndawa ila ingĩ sitũ sya Africa ta Kenya, Uganda na Tanzania. Twĩkĩthya andũ anengane ũiiti mũseo wa mũtambũko. Thank you. Ve mũndũ ethĩa nakũlya kana nĩwĩthĩaa na ndawa ya sing'ai. Nĩ sing'ai kana nĩ thing'ai? Wĩtawa thing'ai. Ehe, unakuwa nayo. Nĩtũitaa thĩna wa thing'ai. Na ve mũndũ ũngĩ nake ethĩa asya, yule mtu ambaye alikuwa amesema dawa zako ni nzuri, etawa Joseph Muoki. Thank you. Thank you, Joseph. Ũmũnthĩ nthokewe nĩ family ĩmwe. Na mambĩa, ndakĩtalĩ, tũkie kũkethya mũsyĩnĩ wa Masakũ. Ĩla watwete kĩlungu kyaku, mwĩna Betty, kĩthaa kĩna motao maseo. Kũu ve andũ maonaa kĩvĩndĩ kĩno kana kĩlungu kĩno, na nĩmew'aa mũyo. Kwĩ andũ me Mbooni, andũ matũmĩaa reports kuma different parts. Nakwatie simũ kuma Kisumu, wengine wananiambia wako kule maeneo ya Isiolo, wengine wako Nyeri, na tunapata hizo ripoti zote. Asante. Kũu, thing'ai nĩ thĩna wa memory. Na pia nĩvethĩtwe na thĩna wa kumbukumbu kupoteza. Thank you. Ũkona mũndũ ũsu aiya mbungo vandũ kana etembete na kalamu kana etũmĩte mbungo syake, aimantha ikolwa. Asante. Nĩtũitaa ũsu, nĩw'o wĩtawa wa thing'ai. Asante. Daktari, kuna mtu anasema, "Daktari, niko na mtoto wangu ana shida ya kidneys, ako na miaka 16. Shida ni nini? Na pia akiumwa na hizo kidneys huwa anaishiwa na nguvu side moja." Thĩna wa mbio nũkanasya na thĩna wa infection, na nĩtũitaa mbio nesa. Kũu ethĩwa nĩ kana kena thĩna wa mbio, katwambe kwĩka test tũmanye mbio syako syĩna thĩna, sifeili kũthũkũma nĩkĩ. Nũndũ mwana mũnini ndaĩle kwĩthwa na thĩna wa mbio. Kĩla kĩngĩ, nĩtwaĩle kũsisya nthakame yake kana ethĩwa ĩna infection kana ethĩwa ena ũwau wa laini ya mĩtambonĩ, nũndũ ĩla mbio syambĩĩa kwete thĩna, nĩsyũkanasya na thĩna wa UTI, STI na STD, mathĩna ta asu. Hapo kwa UTI na STDs, kuna mtu anasema, "Daktari, mi naitwa Purity, niko na shida wakati nashiriki kwenye tendo la ndoa na mwanaume, napatwa na infection, lakini nikienda kupimwa napata sina." Pia nĩmethaa na case ta isu kwĩkala mena thĩna wa burning sensation, ĩla waikuma nũkũtema nĩ maumo, kana ĩla wile nũkũnewa na athi ũthima akiwa ti mũwau. Nĩtwendaa kwĩka analysis na machine sitũ, kana tũkamanya ĩ, nĩ thĩna mwaũ ũla ũtuma thĩna ũsu ũkĩthwa nthakamenĩ. Nũve mau matonekaa kwĩsĩla maumo, kwĩsĩla nthakame. Thank you. Aya, ve ũngĩ ũkwasya nake, "Ndakitali, nina mwana wa myaka 4, ena thĩna wa maeo makwalya. Nĩũitaa syana?" Catherine kuma ngalĩko sya Kitui. Nĩtũitaa syana na nĩtũitaa maeo. Thank you. Maĩ nĩmaetae thĩna wa sensitivity kana nthithi, kana gum bleeding, kua kĩni, kana thĩna wa kwimba, kana amaya maisesa, kana mayalya. Mena decay, nĩtũnenganae ndawa sya mĩtĩ, ila ũsakaa nasyo, ingĩ wĩkaa ũkagagu, na ikoaa bacteria isu. Ĩla wakwaya yaku watia thĩna w'onthe maayonĩ kwaku. Kũu nĩtwendaa kũaa i bacteria na ikauma na ũkethwa nĩwatetheka. Asante. Ũseo wa clinic kya Rafiki Herbal Clinic kana wamina ũvika vo nĩmakwamba kũthima, mamanye kĩla ũwaĩte, hawabahatishi matibabu. Wanakupima kwanza, mambo manya ũwaĩte kyaũ. Na ala matambũkĩte nthĩnĩ wa clinic no manengane ũkũsĩ ũsu makasya ĩ, ndakĩtalĩ nĩwambaa kũthima maibahatisha, ayasya nũkwalilwe nĩ mũtwe, no nginya mambo manya w'o mũtwe waku walya nũndũ wa kyaũ, nĩ kana maite kĩini kya mũtwe kwalya, ĩndĩ ti mũtwe kwalya. Na ĩndĩ ũsu nĩ ũseo ũmwe wa clinic kya Rafiki Herbal Clinic, kana wavika vau nĩ ũkũkwĩthukĩĩsya ndakĩtalĩ akũnenge mpaka o na mwanya wa kũĩva ndĩvi syaku o kavola kavola. Ethĩwa wĩ vau wĩna kyalya, wĩna mathĩna ma mwĩĩ, wĩna mũtwe, wĩna mathĩna ala onthe, o na ndakĩtalĩ angĩ ũtanaweta, tambũka nthĩnĩ wa clinic kya Rafiki Herbal Clinic ĩla kĩ vakuvĩ naku, na nũũvikĩa na kũtetheka. Na ĩndĩ ndakĩtalĩ, nenda wamba ũtũnengelelye ndambũka syaku. Twasya kana kaingĩ nĩtũthyũũkaa tũkũthengeesye ũiiti, ethĩwa wĩ Kitui ndũkoke Masaku, tunakuja Kitui. Kama uko Nairobi usije na Machakos, nakuja Nairobi. Ĩĩ. Ndambũka sitũ sileta ũũ, nasya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩ Friday, matukũ 24, twatina Masaku, vakuvĩ na Ravi Supermarket, welekele sokoni wa Machakos, vakuvĩ na Cooperative Bank. Ũnĩ nĩ mũthenya wa Saturday, matukũ 25, na tũkethĩa mũsyĩnĩ wa Mlolongo, vaa vakuvĩ na Automat Supermarket kana 3D Hotel, pa ground floor, na nĩkwĩa wavika 3D nĩ vu nthĩ, na twĩ katĩkatĩ wa fridge ili sya soda, likĩla vu ground floor, na twĩ vaa stage ya kũthi Nairobi. Na Saturday ĩngĩ twĩthĩa Kambu, na Kambu nĩ ĩtina wa Kanzi Supermarket. Saturday ĩngĩ twĩthĩa Mũtomo, na Mũtomo twĩtĩaa vau kwa Francis Syanda, ĩtina wa Farajan Supermarket. Mũthenyanĩ wa Wakyumwa nĩ mũthenya wa ũthũmũa na wa ũthaithi. Mũthenya wa Monday tũkethĩa matukũ 27, na kliniki tũkethĩa Makĩndũ. Makĩndũ kethĩa vaa kwa Makĩndũ Motors, kũsianĩsya na Mũmbũnĩ Driving School. Twĩ vaa ĩtina wa mũsikiti, tũthengeanĩe na police post ĩ vakuvĩ na Total Petrol Station, lelũ wa kũthi Wote. Ũka Monday Makĩndũ, tũkome naku wĩthĩe nĩwatetheka. Monday ĩngĩ twĩtaa Kabati. Kabati nĩ vaa kwa Canon Ndũ, nĩ ĩtina wa ATM ya Equity, na Monday ĩngĩ tũkĩta Kibwezi, vaa vakuvĩ na kwa Chula sivitalĩ, na ĩngĩ Ikutha Airview kwa Kavila. Tuesday tũkethĩa matukũ 28, na kliniki kĩkethĩa tũkĩĩtĩa Kathonzweni, na Kathonzweni nĩ ũtelinĩ wa Ngomeni. Ũtelinĩ wa Ngomeni nĩ nduka namba 3, vaa vetawa Wind Shakers, na ĩngĩ tũsianĩsye na posta ya Kathonzweni, na ĩngĩ nĩ lelũ wendete Kilome Restaurant, kana kũya kũthoow'a mboka. Na Tuesday ĩngĩ twĩthĩa vandũ vetawa Tala. Tala nĩtũitaa kĩla Tuesday vakuvĩ na Flavors Restaurant. Zombe nĩ kwa Makuo Standard Hotel. Machinery nĩ kwa Sisi, kwa Sisi Hotel. Na mũthenyanĩ wa katatũ tũkethĩa matukũ 29, na kliniki kĩkethĩa Matiliku kwa Kĩng'ũtĩ Kyambĩo Inn. Wednesday woka ũkakomana nake Doctor Mwĩthĩa Mwene Matiliku Kyambĩo Inn. Paa lelũ wa kũthi Ndovea, mataanĩsyo ma Kilili na Ndovea, na nĩ mũthenyanĩ wa Wednesday, ũkatũkomane Ngũite. Na Wednesday ĩngĩ twĩtaa Kavisũnĩ kwa Chapa Chapu, na tũkĩita Matuu kwa Kinato Sacco Booking. Na mũthenyanĩ wa Thursday tũkethĩa matukũ 30, Thursday ya matukũ 30, Doctor Mwĩthĩa akethĩa akĩitia Emali Bus Park kĩwanzanĩ, ĩtina wa Naikana Booking, ovisi namba 54, na ĩngĩ nĩ ovisi namba 69, Emali Bus Park. Wakana ĩngĩ twĩtĩaa vandũ vetawa Kitui, Mall ngolovanĩ ya mbee, ovisi namba 54. Na Mombasani, watu wa Mombasani, kliniki nĩ mũthenya wa Thursday, na Mombasa nĩ Tujibebe wa Kenya Party, nĩ vaa Tujibebe wa Kenya Party, na nĩ kũsianĩsya na KCB Mwembe Tayari. Mũthenyanĩ wa Friday, matukũ 31, tũketha twĩmina mwei wa 10, tũkethĩa Wote. Wote nĩ wĩlika malikiti ya mboka katikati wa Tazama Agrovet and Stacyl Hotel. Na Saturday, ĩtukũ 1 ya November, tũkethĩa Kambu. Kambu nĩ ĩtina wa Kanzi Supermarket. Asante. Director Toby anasema masaa yetu yamekwisha, hata tumeongeza muda, lakini vena makũlyo maingĩ ala metũmĩtwe, lakini nũndũ wa masaa, tafadhali utatusamehe, twĩsũngĩa onthe. Ĩndĩ twĩkũnenga o namba isu syĩ vau ĩtheo wa kĩoo kyaku sya ndakĩtalĩ, ũmũkũnĩe simũ, ũtumany'e nake, na nũkũvikĩĩa na kũũsũngĩa na kũũtethya kumana na mathĩna ala wĩ namo. Twasya nthĩnĩ wa clinic kya Rafiki Herbal Clinic, twĩkaa kũita, nake Ngai aivosya. Na ĩndĩ twĩkwĩa atĩ, choose Rafiki, choose good health. Kĩlungu kĩĩ mwanya kyaitũ kwaku nũndũ ũseo wa Rafiki Herbal Clinic. Na ĩndĩ kyaitũ vaa Mũtongoi TV, ninyie Sal Shabeti wa Mbua, kwa ũiiti wa nesa. Thank you.